Царды хӕрзтӕй хайджын ут эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Цӕгат Ирыстоны зӕхкусджытӕ фесты уалдзыгӕндтӕ тыд. Ӕдӕппӕтӕй сӕ фӕзуат ахсы 116 000 гектарӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай нартхор нӕмыгӕн байтыдтой 95 000 гектарӕй чысыл фылдӕр. Силосӕн та 1 000 гектарӕй фылдӕр. Халсарты фӕзуат та ацы аз бацахста 363 300 гектары, картоф 632. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕззыгӕндтӕ ӕфснайыны куыст афойнадыл нӕ райдыдта уарынты аххосӕй. Зайӕгойты иумӕйаг фӕзуат ахсы 54 200 гектары. Ахсджиаг ма у мелиорацион куыст, бирӕ хӕрдзтӕ йын хъӕуы, сӕ иу хай сын сӕхгӕндзӕн паддзахад. Уӕрӕсейы хицауад бафыста сӕрмагонд уагӕвӕрд, цӕмӕй мелиорацион куыстытӕн радих кӕной 668 милуан сомы. Адих сӕ кӕндзысты 32 регионыл, уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Гидротехникон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мадзӕлттыл ӕхца куыд хардз кӕнынц, уый тыххӕй нын радзырдта нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. Игорь, дӕ бон хорз. Уӕрӕсейы хицауад рахаста уынаффӕ, цӕмӕй мелиорацион куыст снывыл хуыздӕр цӕуа, уый тыххӕй регионтӕн баххуыс кӕнын. Уыцы регионтӕй иу Цӕгат Ирыстон дӕр, ӕмӕ нын цы хцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой мелиорацион куыстӕн, уыдон куыд хардзгонд цӕудзысты, стӕй ныронг цавӕр куыст бакодтат? Мелиорацийӕн ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауад дӕттынц ног фӕрӕзтӕ. Уыдон кӕмӕн дӕттынц, кӕдӕм хъуамӕ цӕуынц ӕхцатӕ, уыдон цӕуынц фермертӕн субсидийы хуызы. Зӕгъӕм, ацы аз ныридӕгӕн радтой фондз хозяйствойӕн ӕхца субсидийы хуызы. Паддзахады закъонмӕ гӕсгӕ йӕ мелиораци чи скодта йӕ предприятие, уымӕн йе рдӕгы онг фӕстӕмӕ субсидитӕ дӕттынц. Ӕмӕ уыдон сты нӕ Мӕздӕджы район, Мӕздӕджы районы хъӕуы дон дӕттын. Уый тыххӕй ма сты Степной районтӕ, стӕй Правобережный район дӕр. Уый цӕмӕ дзы хъӕуы? Цӕмӕй цыдӕриддӕр культурӕтӕ нӕм уыдон дзӕбӕх кусой ӕмӕ пайдагонд цӕуой зӕххытӕй, уый тыххӕй дзы хъӕуы дон. Ныридӕгӕн дзы райстой фондз хозяйствойы, фӕлӕ ма дзы ӕртӕккӕ дыууӕ хозяйствойы радтой сӕ гӕххӕттытӕ. Уыдон та хъуамӕ ацӕуой конкурсмӕ отбор ӕмӕ уыцы конкурсмӕ отбор дӕр ацыдысты. Гӕххӕттӕ сты хъӕууонхӕдзарадон министрады Мӕскуыйы 600 гектары мелиораци скодтой. Хардз бакодтой дӕр равдыстой ӕмӕ сын ӕрдӕг сӕ хардзӕй фӕстӕмӕ государство субсидийы номыл ратдзӕни. Хардз та скодтой 112 миллионы бӕрц, фӕстӕмӕ та сын дӕттынц 52 миллионы. Конкурс куы ацӕуой Мӕскуыйы хъӕууонхӕдзарадон министрады, уӕд. Ома авд хӕдзарады сты Мӕздӕгы районӕй, нӕ? Мелиораци чи скодта, уыдон. Ӕмӕ дзы фондзӕн ӕхца уже радтой, Ермаз дыууӕ хозяйствойӕн хъуамӕ радтой. Мелиорацион куыст хицӕн цӕмӕй кӕны? Мелиорацийы куыст афтӕ кӕны. Ер зӕгъӕм, мӕнӕн нӕм нӕ республикӕйы ис Севастин мелиоводхоз. Уыдонмӕ хауынц, ер Теркӕй дон чи исы, головной водозабортӕ, стӕй головной каналтӕ, уыдон хауынц уыдонмӕ, сӕ баланс сты. Ӕмӕ сӕм кӕсы Севасетин мелиоводхоз. Уыдон дон куы нӕ сисой Теркӕй, цӕугӕдонӕй, уӕд ӕй быдыртӕм раттӕн нӕй. Ма Севасетин мелиоводхоз федералон каналтӕ сты уыдонмӕ. Уый фӕстӕ уыдон еус каналтӕ дон ӕрбацӕуы, цӕмӕй йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмбарой. Еус каналтыл дон ӕрбацӕуы, ме бадӕттынц хозяйствомӕ. Ермӕнӕ цы фӕрӕзты кой кӕнӕм Ладаны, уыдон та нӕ паддзахад дӕтты мидӕгӕй Севастемилеводхозӕй ӕрбалӕвӕрдта дон йӕ каналы, федеральный канал, мӕ дон та балӕвӕрдтой хозяйствомӕ. Мӕнӕ ацы адӕм хӕдзарадты кӕй кой кӕны, уыдон бакуыстой, йӕ уыцы мелиоративный системӕ сарӕзтой сӕхимӕ, сӕхи зӕххытыл, мидӕгӕй, хозяйствӕйы зӕххытыл. Мӕ сын уый тыххӕй дӕттынц хца дӕр паддзахад. Кӕд мелиораци ахсджиаг хъуыддаг у хӕдзарадӕн, уӕддӕр бирӕ фермертӕм йӕ ныфс нӕ хӕссынц, сӕ ныфс нӕ хӕссынц, афтӕ зӕгъӕм, цӕй аххосагмӕ гӕсгӕ, цавӕрдӕр, чи зоны, гӕххӕттытӕ дзы бирӕ хъӕуы ӕмбырд кӕнын кӕнӕ ӕндӕр аххосӕгтӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хабӕрттӕй ныфс дӕр дзы куы нӕ хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг куса ӕмӕ ахӕм дынджыр пълӕнттӕ хӕстӕ йӕхимӕ райса, уый хӕс у. Зӕххы раздӕр, адӕм раздӕр, паддзахады раздӕр, банк раздӕр. Ӕмӕ дзы бирӕ хӕрдзтӕ кӕнын хъӕуы. Ме йӕхимӕ цы адӕм исынц, цы руководительтӕ исынц, уыдон сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд скӕнынц ӕй, кредитты дӕр бацӕуынц, хӕсты дӕр бацӕуынц, саразынц ӕй йӕ мелиоративный системӕ мидӕмӕ, йӕ хозяйствойы фӕстӕ ӕрбацӕуынц мӕнӕ министерствомӕ сӕ гӕххӕттӕ ардӕм раттынц, мах феххуыс кӕнӕм. Стӕй фӕстӕмӕ сӕ Мӕскуымӕ арвитын хъӕуы. Конкурс та вӕййы Мӕскуыйы. Зӕхкусӕгӕн йӕ бӕркад канд йӕ хъазуатон фӕллойӕ аразгӕ нӕу, фӕлӕ ма ӕрдзон фӕзындтӕй. Ма йӕ зӕгъӕм, хур кӕса, уӕд донхорыггӕнӕнтӕ сӕ куыст бакӕндзысты ӕмӕ уӕддӕр йӕ бӕркад хуыздӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ тыхджын уарынтӕ куы вӕййы, уӕд та цы гӕнӕнтӕ ис зӕхкусӕгӕн? Ацы аз тынг зын уыди байтауын, зӕхх бакусын нӕ зӕхкусджытӕн. Цӕмӕн ӕппынӕдзухдӕр кодта уаргӕ, уый ӕппӕт дӕр уынут. Дыууӕ мӕй бӕрц фӕуарди, йе рдӕр уары, ӕмӕ зӕхкусджытӕ уӕддӕр рӕстӕг ардтой, куыддӕр-иу алы сахатӕй дӕр пайда кодтой ӕмӕ сӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй зӕххытӕ байтыдтой. Фӕлӕ уый фӕстӕ та рацыди ногӕй тыхджын уарынтӕ ӕмӕ бирӕ районты тынг рацыди, зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы, Дыгуры районы, Алагиры районы, Рахизфарс районы, Горӕтгӕрон районы. Уым тынг бахъыгдардта. Ӕдыппӕтӕй сӕ куы райсӕм, уӕд 8 000 ӕмӕ ӕрдӕг минтӕй зӕххытӕ ӕфхӕрд ӕрцыдысты ӕрдзӕй, ӕмӕ дзы 2000 гектары та бынтондӕр нал сбӕззыди дарддӕр архайынмӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ нӕ зӕхкусджытӕ кусынц уыцы 2000 гектары ӕмӕ дзы байтаудзысты, тагъд чи цӕттӕ кӕны, ахӕм цыдӕр культурӕтӕ. Йе рцӕмӕй хца райсой паддзахадӕй, чи кӕй бафхӕрдтой, уыцы хӕдзарадтӕ, уый тыххӕй та кӕнын хъӕуы страховкӕ. Страховка, страховка куы нӕ уа закъонмӕ гӕсгӕ, уыдон паддзахад ницы фиды. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды нӕ зӕхкусджытӕн уӕ хорзӕхӕй, чидӕриддӕр цыдӕриддӕр кусы, байтауы, кусынц сӕ, уыдоны хъӕуы страховать кӕнын. Мӕ дын их кӕнӕ дон куы бахъыгдара ӕрдзон фадаты тыххӕй, куы ӕфхӕрд ӕрцӕуа, цы быдыртӕ бакуыстат, уыдон уӕд дын паддзахад дӕтты компенсаци. Уырыссаг ӕмбисондау цалынмӕ арв нӕ ныннӕр, уӕдмӕ лӕг йӕхиуыл дзуӕрттӕ нӕ бафтаудзӕн. Зӕхкусджытӕ сӕ быдыртӕ ӕрдзон фыдбылызтӕй цӕуыннӕ фӕдзӕхсынц, уымӕн дзуапп ратдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстты. Зонут ӕй, тыхджын уарынтӕ ӕмӕ их цы стыр зиантӕ ӕрхастой республикӕйы районтӕн, уый. Фылдӕр кӕй фӕци ӕрдзы фыдӕх, уыдонӕй иутӕ уыдысты ӕрыдойнӕгтӕ. Хъуыддӕгтӕ ныртӕккӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй нын радзырдта Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег. Афтӕ куы зӕгъӕм, тынгдӕр бахъыгдардта уыдзӕнис Фыййаджы былы зӕхкусджыты быдыртӕ, уый тыххӕй мӕ афтӕ иумиагӕй куы райсӕм, уӕд сӕ куысттӕ фесты, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ уыцы тыхджын ӕрдзы хъуыддаг чи уыди, уый тынг бахъыгдардта зӕхкусджыты ӕмӕ сыл бирӕ фыдбылызтӕ сын скодта. Уымӕй уӕлдай ма нӕм уыдис Ӕрдонӕй Дигорайы хсӕн уым дон ракалди тӕркъӕвдаты фӕстӕ, быдыртӕ байдзаг сты донӕй ӕмӕ Ӕрдоны Дигорайы хсӕн цы фӕндаг уырдӕм дӕр ракалдис, уым дӕр ссадис мӕ сын уыдонӕн дӕр сӕ быдыртӕ, сӕ мыггӕгтӕ рахаста ӕмӕ фыдбылызтӕ скодта. Ныртӕккӕ фермертӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй ногӕй тауын куыст кӕной? Мӕнӕ гыццыл рӕстӕг рацыдис ӕмӕ сӕм ӕркастӕн ӕмӕ ма дзы растенитӕ хуыздӕр уавӕр кӕмӕн сты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ныууадздзысты, гыццыл ма сӕм базилдзысты, хъацӕнтӕй дӕр сӕм фӕкӕсдзысты, ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, баззайдзысты. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътам, Фыййаджбылы уым сӕ фылдӕр быдыртӕ надхор кӕм дидон хуымгонд ӕрцӕудзысты ӕмӕ сӕ ногӕй таудзысты надхорӕй. Ӕнӕуи цӕттӕ сты хъацӕнтӕ алцӕмӕй? Хъацӕнтӕй дӕр цӕттӕ сты, стӕй хъацӕнтӕ дзыйбӕрц нал хъӕуы, тыххӕй куы тыдтой, сӕм бахастой ӕмӕ уыцы хъацӕнтӕ ӕрма баззадысты зӕххы мӕры мидӕг, фӕлӕ мыггӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ рагацау чи сцӕттӕ вӕййы, ахӕмтӕ райсын хъӕуы, цӕмӕй рӕстӕгыл афоныл сӕ рӕстӕгыл цӕмӕй сбӕззой кӕрдынмӕ, уый тыххӕй. Мах ныртӕккӕ бабӕрӕг кӕндзыстӕм Фыййаджы был, фенӕм иу фермерӕн йӕ куыст куыд цӕуы, уый, ӕмӕ та ногӕй ныхас кӕндзыстӕм. Хуыбиаты Тамерлан у фӕлтӕрджын фермер. 30 азмӕ ахӕм ӕрдзон фыдбылыз йӕ быдырты никуы рцыд. Ӕдӕппӕтӕй йӕм ис 242 гектары. Сӕ фылдӕры дзы байтыдта нартхор, 11 гектарыл та картоф. Мах ӕрбаластам картоф Нижний Новгородӕй мыггаг, хуыйны Королева Анна, йӕ сорт афтӕ. Фӕлӕ Королева Анна Цӕгат Ирыстоны боныхъӕды ӕвзарӕнтӕн нӕ бафӕрӕзта ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызы амӕттаг баис. Ахӕм фазӕ уыдис, ӕмӕ ӕмӕ нӕм фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы истӕмӕ, уымӕн гӕнӕн нал. Йӕ бынаты ӕртӕккӕ байтауӕн Нӕ хъуыды кӕнын, мӕ дзы ницыуал сӕ рауайдзӕни. Куы байтауон, даже афтӕмӕй ма йыл бацархайдзӕн, цӕмӕй дзы мыггаг сисон. Ну, хӕст процент нӕ уыдзӕни кӕронмӕ, фӕлӕ дзы цыдӕр хай уӕддӕр мыггагӕн фӕстӕмӕ сисдзысты. Фермерӕн йӕ зӕххыты иу хай ис Алагиры районы, иннӕ та Ӕрыдоны районы. Ӕрыдоны районы нӕм цы фӕзуӕттӕ и, уыдон афтӕ зӕгъын, 95 проценты онг сты ӕфхӕрд, уыдон иууылдӕр фӕстӕмӕ хъӕуы тауын, ныууадзӕм дзы исты, уымӕн гӕнӕн никуыд и. Нартхоры фӕстӕ 155 гектары, уыдон иууылдӕр фӕстӕмӕ байтауын хъӕуы. Балхӕдтам фӕстӕмӕ мыггӕгтӕ дӕр, хъацӕнтӕ дӕр. Ну, хъацӕнтӕ нӕ уже уыйбӕрц нал хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕм хаст уыдис, фӕлӕ фӕкъаддӕр. Фӕлӕ мыггӕгтӕ фӕстӕмӕ балхӕдтам ӕмӕ сӕ ермӕ тауӕм. 242 гектарӕй ногӕй бакусын хъӕуы 155 гектары. Уыимӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр фермер ӕхгӕны йӕхи фӕрӕзтӕй. Йӕ быдыртӕ чи нӕ бафӕдзӕхста ӕрдзон фыдбылызӕй, уый паддзахадон ӕххуыс дӕр нӕ райсдзӕн. Цӕуылнӕ фӕдзӕхсы зӕхкусӕг йӕ быдыртӕ, уымӕн Хуыбиаты Тамерланы дзуапп цӕттӕ у. Нӕхицӕй куы райсӕм, уӕд дзы тынг бирӕ гӕххӕттыты хабар ис. Махӕн нӕ фылдӕр хабар афтӕ цӕуы. Гӕххӕттытыл нӕм рӕсугъд уӕд иннӕ хабӕрттӕ нӕ уыйбӕрц нӕ фӕхъӕуынц. Уыцы разил-базил фермерӕн уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, мӕ уыйбӕрц разы ма кусгӕ та кӕд кӕндзысты. Ахсджиаг у мелиорацион куыст дӕр, фӕлӕ та ам дӕр иуӕй зӕхкусӕджы ӕвдӕлгӕ нӕ кӕны ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнынмӕ, иннӕмӕй та сын ӕхца хъӕуы. Чысыл не сты уыцы хӕрдзтӕ, кӕд ӕмӕ сын паддзахад сӕ кӕцыдӕр хай зӕхкусӕгӕн фӕстӕмӕ радты, уӕддӕр. Сталбег, нӕ ныхасӕн йӕ иу фарст уыдис уый фӕдыл, ӕмӕ хӕдзарӕдтӕ нӕ кӕнынц, нӕ фӕдзӕхсынц сӕ зӕххы фӕзуӕттӕ. Мӕнӕн ӕрдӕбон Тами куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уымӕн ис хицӕн ӕмбарынгӕнад, ома бирӕ гӕххӕттытӕ домынц. Администраци йӕхӕдӕг йе ххуысы хай хӕссы уыцы фарстмӕ. Уалдзӕджы куыстытӕ куы байдайынц, уӕд уалдзӕджы хъӕуы хӕдзарадон кусджытӕм се ппӕтимӕ фембӕлӕм ӕмӕ цы амӕлттӕ, цы гӕнӕнтӕ ис, уыцы хъуыддаджы бакусынмӕ уыдон сын бамбарын кӕнӕм, стӕй сын фӕзӕгъӕм, махӕн нӕ республикӕ у мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх кӕм цӕуы, ахӕм фӕзӕдтӕ дзы ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы фӕдзӕхсттӕ скӕнын, цӕмӕй бахъуаджы сахат куы рцӕуа ахӕм хъуыддаг, уӕд ыл бацархайӕм, цӕмӕй сӕ хӕрдзтӕ ӕмӕ сын сӕ хцайы фӕрӕзтӕн цӕмӕй баххуыс кӕна, уый тыххӕй. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ баууӕндынц ӕрдзы хӕрзхъӕддзинадыл, ӕрдзы хорз бӕрӕггӕнӕнтыл ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы аз цы зонын, уымӕй районы кусджытӕй Иосиф фӕдзӕхстӕ ничи сарӕзта. Мадам афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ бӕрц дӕр ӕгӕр зынаргъ кӕй у? Ӕргомӕй зӕгъгӕ, зынаргъгомау у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ къӕхтӕ бырынц ӕмӕ се ппӕтӕн уыцы уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ нӕй, цӕмӕй уыцы фӕдзӕхсттӕ скӕной, тыххӕй ма куы нӕ уа уыцы их куы нӕ рцӕуа, уӕддӕр уыцы хӕрдзтӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ фӕзӕгъынц афтӕ, фӕлтау ма мӕнӕ зӕхмӕ бахӕсдзынӕн уӕлдай хорздзинад хъазӕнтӕ ӕмӕ мын кӕд хуыздӕр тыллӕг раттиккой, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы хъуыдытимӕ се ппӕт се ппӕт нӕ, фӕлӕ фӕдзӕхстмӕ се ргом не здахынц. Районы фылдӕр цы байтыдтой ацы аз? Районы нӕм ацы аз 10 000 гектары тыд ис нартхоры фӕзуат, 300 гектары уӕлӕмӕ дзы тыд ис мӕнӕутӕ, 1000 гектары уӕлӕмӕ сойӕ тыд, 32 гектар нӕм ис халсартӕ тыд, стӕй ма мӕнӕ тыд ис фосӕн хӕринӕгты тыллӕг, цӕмӕй райсой тыххӕй. Ӕмӕ фылдӕр цы бахъыгдардтой, цы быдыртӕ? Фылдӕр бахъыгдардтой картоф ӕмӕ нартхор. Иннӕтӕн уыйбӕрц хъыгдард ницы ис, уый тыххӕй мӕ рӕджиау дӕр тыд уыдысты ӕмӕ уыйбӕрц хъыгдард сын ницы ӕрцыди. Тагъд райдайдзысты фермертӕ сӕ тыллӕг ӕфснайын дӕр, ома чи мӕнӕу байтыдта, чи цы, уыдон дзӕбӕх нӕ бахъыгдардтой. Мӕнӕу чи байтыдта, мӕнӕ куы азылдыстӕм районы хицау Мӕрзайы-фыртимӕ, куыддӕр цыди тыхджын къӕвда, афтӕ иумӕ азылдыстӕм мӕ федтам, фӕлӕ мӕнӕутӕ дӕр бахъыгдардта. Дымгӕ дӕр сӕ ныххуыссын кодта, стӕй сыл дон бирӕты ракалдис мӕ сӕ йӕ хъӕд урс кӕны, йӕ бур кӕнын байдыдта, уый тыххӕй мӕ стыр донивылдтӕ куы вӕййы, уӕд зӕхх улӕфгӕ нал кӕны мӕ уый дӕр хорз нӕу. Йӕ бӕркад фӕкъаддӕр? Йӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕкъаддӕр уыдзӕни бӕркад, уый тыххӕй мӕ тынг бахъыгдары. Дыргъдӕттӕ та? Дыргъдӕттӕн афтӕ иумиагӕй куы райсӕм, уӕд тынгдӕр их кӕм уыди, уым сӕ бахъыгдардта. Бирӕтӕ дзы сыфтӕр дӕр нал ныууагъта. Именно мӕнӕ фиаджы былырдыгӕй, фӕлӕ иннӕ хъӕуты мидӕг махмӕ уыйбӕрц хъыгдарддзинад не рцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ дыргътӕ уыдзӕни ацы аз районы. Гыццыл къаддӕр уыдзӕн, фӕлӕ дзы уыдзӕни. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц комбайнтӕ дӕр, тӕккӕ цӕттӕ кӕнынц уӕзласӕн машинӕтӕ дӕр, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕмбӕлой хорыфснайӕн рӕстӕгмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ницы къуылымпытӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй ма алцӕмӕй дӕр цӕттӕ сты, сӕхи бацӕттӕ кодтой нӕ фермер. Бузныг дын, зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ йӕ рӕстӕджы хъӕздыг тыллӕг кӕй сисдзыстӕм. Хорз амалтӕн не ппӕтыл дӕр арфиаг ут. Лӕг ныфсӕй цӕры, зӕрдӕ дардзыстӕм, зӕхкусджыты фӕллой дзӕгъӕлы кӕй нӕ фӕуыдзӕн, ууыл. Хъуамӕ тагъд рӕстӕджы нӕ хоры къӕбиц бӕркадджын тыллӕгӕй байдзаг уа. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.